tong mara Dipor ka hambo himme ado acha dipor bung chugya ko enkai phong bo mane phong dipor jotono no phong dipor no hinsinai blai ke hambai sini phai manjak phainai sini Battalion ni borong gunang adjutant sir bono tini sini 7 Battalion ni angoi Prayaas kaisa program sung nongni o 18 ka Santinagar ADC village o kaisa songsajakha sini 7 Battalion ni angoi te phai manjak phainai sini o pandawo sini o Santinagar ADC village ni chairman Rajmoni Deborma bonabo sini o Prayaas program o lamsogo khabai khukbai te binin logo phai manjak phaika Mongol Joy Deborma bobo Santinagar ADC village ni member kai bornobo sini o pandao khabai khukbai lamsogo sini o noni o advocate ken in charge sini borom gunang mukti jamatia bonobo hambai belai kai bini oro o school mato suno kaisa jaga naithoto khai akei asuknani arrange khaimani bagoi tei phai manjak phainai haksal gana o parani Santinagar ADC village ni haksal gana yang warai tisa tei tapaika bonobo bini asuk thayo asunan bagoi angko bogo engkai oro phai manjak phainai jotto haksal gana khajani okra sakra tei charai khonai jotto nono sini o pandao nono khabai khubai lamsogo tini o sini 7 Battalion ni bukhakti kaisa Prayaas program khai tongo sungwa Prayaas engkai abo bangla kok bai Prayaas sini kok borok engkai chaitomung yakaba chesta atau batam hinbana chaitomung hinai abo bomti hai engkai sung tini bibino o Prayaas ni bisingtui awareness program khai tongo kobangma drugs no tui obbasot langthang kai obono nono poriman moto chamani yagolo no bisi chai rikhakai abo kintu side effect thangna tabok ni bohok sai tongmani jagao nono kubuni bithiri rikhakai abok da bohok ni tekisa onno ulta pulta ungi thangna ga abono no drugs ino abono drugs addiction abono ke obbas khai khikai jekono tabo cough syrup botong do drugs ni modde cough syrup obo hai kabangma anei tabo bithi borai rok obon bisingti sung omo hai kabangma tabo medicine jara doctors rok scientists rok obo hai ke janisa khimani lomani sutimani bohok samani bokhro mimani bokhro samani te kabangma omo hai bithi abo gabang drugs of khobjago engkai a drugs tabo kabangma a drugs ni yagolo bo obo hai kabangma sungnok tongo cough syrup kaisa drugs of khobjago te ke fentanyl obo gabang drugs abo yagolo jeta alada purak sine tongo toxin sin tongo brown sugar hin tongo yaba tablet te chuak jesum sini borok kedekman logoi mo tongmani osanti tongmani sing trukra hawo pia tabo santi ingka to khano jeto santi ingphano chini je baki je jemon je kono government project klaitani o jate chung help khaimana tei borni security na chung ensure khaimana ni bagai chini camp je tongmani bising camp tongmani no withdraw khaya इनके जरा केम रक्तों खाके जरा हासल निफाई जो कॉन्ट्रैक्ट दारं थं सामुताने रंग थं बरो फाके केम रंग खाके तेसे बरो खातो रो सामुतानन रो इनके अपन बागैनि केम रक तिसा जाक माने इनके अमनि लगे लगे गवर्नमेंट नि एजेंट बोलते उमन जां सानाय आं जे बुसि मजारातै जे गवर्नमेंट नि दायित्व तंगो जे बिनि सिटिजन रंगनो बाहायके काम के तंगनानि बिनि जे नांगमानि जमनि स्कूल थं हॉस्पिटल थं nini bazar area laisna ni bagai rasta rok
road rok khainani mo government ni kaisa bani daitto government kene bufa ke government jara citizen tongnai ken boken busa khono te aboni bagaino sini omo food rogo dorkar bising bisingo dorkar tono nango jate বাইরের বড় বড় ফাই সাংতাংমানা নতই খাতরই সাংতাংমানা বাগে